Nous restons dans le milieu rural, mais partons cette fois dans la région de Chichaoua, à Sidi Mokhtar, où s'est tenu récemment le Festival international des chasses traditionnelles. Faucons pèlerins et lévriers arabes, les fameux slougis, étaient à l'honneur, de redoutables prédateurs. Notre équipe a pu les voir en action. Attention, certaines images peuvent heurter les plus sensibles d'entre vous. Ambiance d'un festival pas comme les autres, avec Youssef Zouitni, Nabil Moussaïf, Jalal Kamel et Hassan Mani. لأن هذه المنطقة عندها تاريخ في التربية السلوكي والصيد السلوكي كما أوجه الشكر الجزيل السيد عامل إقليم شيشاوة. وكنرحب بالضيوف الكرام اللي وصلوا أندري كادوش، إليان كادوش، أندري سونيا غوتري، دانيال غوتري، غوز لو ديزير، ماريانا روبوزو. صيد تقليدي طبيعي، يجب في كل مكان أن يسمح للصيادين أن يصطادوا الأرانب والغزلان مع سلوقي فقط بلا سلاح، مع صقر أيضا، لأن الصقر جزء من التراث العربي. مثل هذا المهرجان تعاوننا بالشهرة وبالحفاظ على السلوقي المغربي. إذا تكتلوا جميع الجمعيات وكانت وبالتعاون مع الجامعة الوطنية المغربية للصيد التقليدي، غادي إن شاء الله الرحمن الرحيم نردوا الروح ديال السلوقي المغربي ونردوا عنده الاعتبار والقيمة ديالو اللي كانت عنده من قبل. الكلاب عندها انواع وعندها اسماء، وباش يكون الكلب لانه مميز هو على الكلاب بالذكاء ديالو لانه عنده ذكاء خارق. تقدر الانسان يفهمك غير من الصوت ديالك، من الكلام ديالك، واخا تكون وسط 100 ديال الناس وتيعرفك، وحتى الحاسه ديال الشم عنده متميزه على الكلاب الاخرى. كاينش واحد الثقافه ننزلوا قدام بالسلوكي، هو الاهم السلوكي هو يربي سلوكي كما كان، يا كان مخلط يا كان زعما كروازي، ولكن ما كايناش الثقافه ديال انه يربي السلوكي المغربي الحر. وهنا تناشد جميع الرماة هنا من سن مختار بانه يحاولوا يحسنوا السلالات المغربيه الحر. والدينا احنا كيديروا سلاقوا هكاك وركوب الخيل، سلاقوا ركوب الخيل هذه الهوايه ديالنا من الاولى، من جد لجد، من ولد لولد، كلنا باقيين فيها احنا. الصيد بصفة عامة، الصيد التقليدي من انواع الصيد اللي مورست في منطقة الشاوية، لأننا جينا نشوفوا أصل ديال الشاوية. فالشاوية هم العرب المهاجرين من شبه الجزيرة العربية، الأصل ديالهم، وبالضبط قبائل بنو هلال. قبائل بنو هلال في التغريبة الكبرى جاو هاجروا للشاوية، يعني من بين الدار البيضاء حتى المناطق ديال مزاب، يعني مديونة، ولاد زيان، سميتو ولاد البوزيري، ولاد سعيد، مزاب. يعني هاد الهوايه هذه استقدمت الى المغرب. هذا من يسمى الاسم ديالو باز احمر الديل.
بالفرنسيه لابيز اكو روس، هذا هو التيرم. هذا لو فوكون بيليغا. في الليل خصك تشدو واحد الساعتين ولا 3 السوايع ديال الساعات، وانك تحك ليه بهذه الطريقه باش يمكن هذا الصقر يبدا يرتاح لك وكيشوف وداك الشيء كتعامل معاه مزيان. عاد كدير ليه ان واحد الحبل يعني بعيد شويه غيكون فيه واحد 20 متر، وكتبدا تعيط ليه، كتبدا تناديه ينفع ملي كيسمعك هذاك الشيء كيعرف هذه البلاصه هي المخصصه ديال الماكله، ينفع كيما كيجي لعندك. ملي كيجي صافي كيكسب ديك الثقه بالله انك ما كتاذيش، بالله راك كتوكلو كطعمو كتهلا فيه. Il y a une dizaine ou une douzaine de lévriers, slougis, galgos ou autres, qui sont en fourrière parce qu'ils ont été pris, je ne sais pas si c'est dans la région des Slarna ou ils ont été pris par un garde-chasse, donc les slougis doivent servir à quelque chose. Il y en a quelques-uns qui peuvent être des chiens de compagnie, leur vocation c'est quand même surtout de chasser. Ils doivent chasser. Pour le moment, la chasse est pratiquement assimilée à du braconnage, sauf de temps en temps quand on a une autorisation sur les renards ou sur les chacals. Le Haut Commissariat des eaux et forêts, c'est la seule responsable de ça. C'est elle qui va, pour résoudre ces problèmes. C'est le Haut Commissaire. Pour éliminer même l'ODAHEL de 1923 qui a interdit le slogan de chasser. Quand même, c'est patrimoine national. Ah, bien sûr. C'est une loi française, apparemment. Oui, c'est une loi française de 1944. Il faut que les instances gouvernementales s'y intéressent. Et c'est là où il y a quelque chose qui manque. Tu me parlais il y a quelque temps de faire reconnaître le slougui au patrimoine mondial. Ok, mais d'abord, il faut commencer à le faire reconnaître au niveau national. Je suis tellement passionnée qu'aujourd'hui, j'ai 28 slougis, dont 9 bébés, et je suis entourée, je vis avec mes slougis, vraiment. Ici au Maroc. Voilà, ici au Maroc, oui. J'ai quitté la France pour le slougui. Je suis venue au Maroc m'installer pour que mes slougis viennent dans le pays d'origine. Le plus important, autoriser le slougui. Maintenant, elle cherche à sauvegarder le chacal. J'ai connu le slougui à travers la poésie arabe. Et quand je suis venu au Moyen-Orient, j'ai essayé de retrouver les expériences que les poètes arabes ont décrites. C'est un animal très très noble, magnifique. Et moi ce que j'aime en lui, c'est surtout son côté félin. Et il est captivant. Il chasse le renard avec autorisation. Et s'ils trouvent par hasard une lièvre, qu'est-ce qu'ils vont faire? Les slougis ne savent pas faire la différence. Ils n'ont pas de télécommande. التعريف ديال الصقر ضروري باش هذه الهوايه، لانه كاين بعض الناس كيجهلوا هذه الهوايه. الاغلبيه ديال الناس كتعرف غير دابا المناطق ديال دكوالا، والناس اللي حيطين بهم هما اللي كيعرفوا تربيه الصقر. كاين اللي سميتو ربما يشوف الطير يقول لك هذا نسر، ولا يقول لك شي حاجه. مزيان يكون التعريف ديالو وتزيد بهذه الهوايه بزاف. هادشي اللي حنا كنقلبوا، يعني مثلا يكون شي مهرجان ان شاء الله يكون دولي ان شاء الله، في شي حاجه كبيره ان شاء الله. غنطلبوا جوج ديال السلاق صافي، اختاروا نتوما اللي بغيتو. غنكملوا لكم الصلاه على النبي صافي. السلام عليكم. ياك انا السلوكي ديالكم قلت لكم ما تطلقوش، انا بغيت السيد المختار يبانوا الناس ديالو. هاد البلاد المحجره
انا كنقول لكم بكل صراحه هذه خص تكون الشتاء تهطيلو بها بغزاره باش يصلح الصيد. علاش؟ لان ديك التربه كتصلح له، ومال دابا هذا طرق السلوكي بحال طرق الجهنم خالدين فيها ابدا. لان علاش؟ باش غادي يضر السلوكي ماشي بالسبق، باش تخويلو تستعلب ويفريني. شكون اللي غادي يفريني؟ ملي كيوقف السلوكي كيدير ان فرانساك، خصو الارض تكون رطبه باش يتحتى رجليه. فين غادي تحتى رجليه هنايا؟ Je vais faire participer que cette petite Slugia, Sable, Sheina, qui a déjà participé à plusieurs chasses, dont une dans le désert marocain, et qui est une très bonne chasseuse. Bon, le terrain ne s'y prête pas trop, mais j'espère qu'elle va quand même, enfin, du moins participer et partir. للاسف اليوم كنا غنتفرجوا غير بجوج تسلايك مع واحد الثعلب، وتنتفاجئ بناس اخرين ما داخلين لا جمعيات ما داخلين تحت نظام تحت اطار، وطلقوا لنا سلاق من جهه اخرى هما اللي فسدوا لنا هذا. وما كانت غتكون فراجه زوينه. On était en train de parler d'améliorer pour de prochaines éditions, entre autres de museler les chiens pour que les renards aient une réelle chance de s'en sortir, qu'il ait beaucoup plus de chances de s'en sortir que d'y rester, et aussi pour faire durer la poursuite plus longtemps. Je dois avouer que c'est très difficile de faire dans des circonstances artificielles comme celle-ci la chasse, la vraie chasse. في إطار أنشطة جمعية تغسريت للصيد التقليدي نوزع شواهد تكفيرية. Voilà, c'est la fin de votre magazine. Vous pouvez revoir l'émission sur notre site internet www.2m.ma. N'hésitez pas à interagir avec nous sur les réseaux sociaux et ainsi à nous faire part de vos commentaires. Merci à tous ceux qui ont préparé cette émission. Merci à vous pour votre fidélité. Au nom de toute l'équipe de Grand Angle, je vous souhaite une très bonne année. Je vous retrouve le mois prochain. D'ici là, portez-vous bien.